Turn any photo into a viral video. Ia. Soifua manuia le mamalu o si o tatou atunuu. Ia. Talitonu lea ua oo mai foi le taimi o le tatou talanoaga masani, ia e pei ona masani ai ia foi nei afiafi o aso taitasi. Ioe, nei talanoaga o lo o auina sao atu mai Samoa nei, kota ma le faleoo, ia e pei ona masani ai. Ioe, ia, faafeiloai la i le mamalu o si o tatou atunuu, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, ia, i tatou evaevaga masani foi. Ia, ae le gata i lea, faafeiloai i le mamalu o Samoa o lo o aumau ma saili manuia i atunuu mamao. Ioe, e le faigofie foi la outou pitolaau, ia, o le tautuaina mai o nai o tatou aiga i Samoa nei. Ou te le talitonu i le tala lea ae faapea mai foi nei e le o i ai, e le o i ai se Samoa o misi lona aiga i Samoa nei i tulaga i tupe e lafo mai. E i ai lava lou talitonuga ma lou iloa, afai e i ai pe 2%, 2%, a o le isi 98%, ioe, ia, o lo o faia le tua o le lafo tupe mai nei o tatou aiga i Samoa nei. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, le aso 17 lenei o le masina o Iuni. Ioe, ia, 2025. Ioe, malo le soifua manuia. Taeao o se aso taua, aso 18 o Iuni o se aso taua lea i le olaga o Kota. Ioe, o se aso pito sili lea ona taua ia Kota, le aso a taeao, le aso 18. Ia, ae faafetai i le Atua ua tatou aulia lenei aso e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola i si o tatou atunuu. Ia, ae le gata i lea, ia, faafeiloai foi i nai faafeagaiga ma o latou faletua, nofo a alo, o lo o tauasuina le ipuvai o le soifua i totonu o nuu taitasi ma afioaga, ioe, i so o se fatafaitaulaga, po o ai lava le Ekalesia, Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai, Ekalesia Aso Fitu, Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Metotisi, ioe, ia, e i ai foi Metotisi Tutoatasi, EFKS Tutoatasi, e i ai foi isi Ekalesia mo mea o faapotopotoga a Iesu, faapotopotoga a le Atua, po o Assembly of God, i so o isi ituaiga faatulagaga ae e tasi lava le auga ma le faamoemoe o le faakerisiano. Faafeiloai atu ai la i le mamalu foi o faafeagaiga, ia aemaise o le tulaga foi i le tausiga o le galuega a le Atua. Ia, aulotu taitasi, pulega nuu, ioe, totonu o aiga, matai o aiga, ia, ae le gata i lea, o nuu, o afioaga taitasi, pulega alii ma faipule o itumalo. Ia, malo le soifua manuia pe a faapea o maua mai lenei afiafi. Ia, ae le gata i lea, faafeiloai nai o tatou tinā ma tamā matutua o taooto mai totonu o maota ma laoa ma taputapuai, ia, o tatou faiva alofilima i lea aso ma lea aso, faatamasoaliiga, sailiga i taimi o galuega, aua le sailiga o seleni, aua le tulaga. E leai lava ma se isi o usu e faigaluega faapea e faigaluega fua, a oo i le weekend na leai lea o se totogi e aumaia, leai ma se isi. Ioe, e le pau fua o le tatou afu, ioe, tatou te usu lava i galuega o le tausiga o aiga. Ia, ae faavagavaga foi se taimi tatou te talatalanoa ai, ua masani foi a tatou tala, o tatou upu, o tou masani foi i ou nei uiga, ia ua ta masani foi i le mamalu o le tatou atunuu. E i ai nisi e le i feiloai, e le i lulu aao, ae ua matuai pei mafutaga i luga o upega tafailagi, le YouTube ma luga o le Facebook, o mafutaga ua leva. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafeiloai atu ai i si o tatou atunuu ua faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. Po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, tatou agai atu i a tatou lagolago i a tatou polokalame foi, Kota ma le Faleoo. Ioe, faafetai i le tatou kamupani a le Motoga. Ia, le afioga foi i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila ma le faletua ia Leala i le Tagomoa Sufali, ia, mo le faaauau pea o le tatou galuega faifaatasi. Ia, o le lagolagoina lea o lenei foi faatauvaa ma nai ana talanoaga mai lalo o le faleoo. Ioe. Ia, o lo o faagasolo i le taimi nei le tatou faapitoa mo le afa tausaga po o le faapitoa lea sa alu i le vaitaimi o le Sisigafua, lea fai mai le pulega o le tatou kamupani o le Motoga, faaauau. Ioe, faaauau tulaga i meafale ua oo atu i le 50% le pau e pei ona i ai. O lo o faagasolo foi tulaga i tatou faapitoa mo nofoa falesa. Ioe, e pei ona i ai le 25% deposit, ia, ona galulue loa laia lea pe tuuina atu le oloa i lou lima, ua tea atu nofoa. Ioe, ia, e i ai aiaiga ma faiga faapitoa. Pe o le tulaga lea, e tatau ona oo uma mai latou e moomia ona omai e secure le mea lea. Ia, pei o le susuga i le faafeagaiga, ia, o le teutupe, ia, o ai uma ia i latou ua vaetofia i totonu o ekalesia eseese e galulue, ia, fesoasoani foi pe galulue soosootauau ma le susuga i le faafeagaiga, o outou e manaomia, ia, mo le faatalanoaina o le vaega lea. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena, 25% totogi muamua deposit, ia ua faamatuu atu le oloa. Po o le a lava le tele o nofoa o le tou falesa, ia, o le tau lena. Le isi 75% o lo o totoe, ia, o le tulaga la lena e togitogi i totonu o le 3 tausaga. Leai se tului, leai se tului. E pei o le isi lea mo i latou e fiafia e fai mea geolou, pei o le tulaga lea e pito sili na mafatia ai, o le tulaga i le tului. A o le moatoga, fai mai e leai se tului. Pei la o le tulaga lena. Ia, faasootai le tatou kamupani o le moatoga i Fugalei, ia, 31898, 31898, po o le 2464, 2464. Le vaega po o le itu o lo o i ai a tatou vai faalenatura ma le tulaga i fualaau, fualaau o le pau, fualaau o le meta, fualaau mo le mageso, fasimoli o le mageso, o le ma mo le mo lalo aoao, ina ia e le gata o le manogi, ae kava foi gale e fesoasoani e laveai mai ou aoao pe afai ua oo atu i ai le fili. O le a le fili? Ua matua tele le sauaina o ou aoao e mau fagu faamanogi eseese o lo o i ai nei. Ae a e susu le moatoga, la i ai le tatou mam. O le mam lea e aoga mo ou aoao. Ia, e le gata o le manogi, ia, ae healthy ai foi ou aoao. Ioe, po o le a le taimi e magee ai i luga ou lima, e te faalogo atu lava foi lele e aumai le ea fou ia te oe. Nai lo le isi ituaiga fagu ia ua sau nei, le lau mai le tele o faleoloa. Oh, e gata lava le manogi i le fale, e sii atu lou lima e toso lou ogatotonu o le pasi, ae pau le supakako. Tusa e luga atu lou lima e toso le logo, ae te vaai atu la e makapogia le supakako i ou autafa. Ua lape lelei ai le manogi o ou aoao i foliga o le supakako. Ioe, susu mai le moatoga, la i ai le fasi moli o le mageso. Se aua le ma, ia la aumai le ma na e pugipugi ai le sosolo o le lafa. Fasi moli o le mageso, e aoga i fanau. Ioe, ma tatou le aumatutua. A faatau le fasi moli o le mageso, la i ai le tatou vai o le Asia, la foi ua i ai tatou fualaau o le meta, ia, o le nano, o vai ia, ma fualaau nei, mo mea o vai ma fualaau faalenatura. E le tutusa ma mea o talavai e faatau mai falemai ma le faaaoga ai mo mea o vailaau ma mea faapena. O tama ia, mo mea o mo mea o laau faalenatura le gaosia i fualaau nei. E aoga tele mo lou soifua maloloina. La foi e maua le tatou vaiesi, e le o le fagu la, ae ua vili e le kamupani o lo o aumaia le tatou pauta lea, na le faapuga le vaivela alu ai i totonu, fai lau inumaga. Ma ua aumai se tulaga foi lea inu gofie, ua flavor mai le honey, ma le honey. E te inu atu la, e leai se tulaga o se faigata na inu le vai. E faigofie. Pei la o le tulaga lena, ia, ma le tatou faletalimalo, aua ne i galo a e tapena e te malaga mai Samoa mo lau lagolago i le tatou kamupani o lo o lagolagosua i tatou polokalame, e tai pei foi o le polokalame a le Tautai Ae, ma nisi o polokalame o lo o molimoli ai ia nisi o tatou tala foi o si o tatou atunuu, ia, ave la lau lagolago i le tatou motoga, i lou susu mai ma e faamautu ai. Ioe, ia, o le tulaga lena, faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, na fai faatau i le motoga, ia, ma susu mai ma faaaogaina le auaunaga o le faletalimalo, ia, ma mo oe lava e te le i oo mai lava i le motoga faletalimalo, le hotel, te fai malologa ai pe a malaga mai Samoa, o lou taimi lenei. E te talitonu i faamatalaga nei e momoli atu e Kota, pe a e susu mai ma totogi lou potu, fai malologa i laka le maketi. Na le malama i fualakaeao e savali inu lau tipakeke i le maketi e toe alu ifo le potu. Ia pe faagasolo au fuafuaga. Ia, pe oo le auli e savalivali atu, faatau mai lau faalifuufi, faatau mai lau po o le a, le fai aifee i le maketi, fai aipusi, po o le a lava le ituaiga taumafa Samoa o lo o e manaomia, o le niu, o le moli, oka le sau a le moli mai le motu tele i Salafai. Ioe, ia, a tapena foi lau malaga, e leai lava ni mea e felauaia, na o lou oso atu lava i le maketi, o le ie solosolo, o le keke saina, o le taga chips, lelei pe a le o toe aumaia ni tatou chips kaamu. Ioe, ia, o le tulaga lena. Lagolago i le tatou kamupani a le Moatoga pe a e susu mai Samoa, e le ala i le fai o sau faatau i le tulaga i tatou meafale, ia, po o lou nofo foi i le Moatoga, o lou sao taua lea. Ioe, faafesootai le Moatoga, faletalimalo, 2701, 2701. A faapea foi e fia fai mai sau booking online, na lou tago lava i le Google, Google le igoa o le Moatoga, ia ona e agai laia lea i vaega uma na ua faamatala atu ai auaunaga, o le tau o le potu, ia e eseese uma lava tau o tatou potu. Ioe, ma aua ne i galo le tatou bond. O le tatou bond lea e totogi nei i Samoa, e $150. Ioe, e toe foi atu ia te oe lau seleni lea, pe a faapea e maea aso o lo o e nofo i le moatoga, ia ae o lo o lelei pea mea uma i totonu o le potu. Ioe, ia, ua pipii mai foi ma le tatou Maaola Pizzeria, tamaiti o Iopu. Ioe, le Maaola Pizzeria i le taulaga, i le taulaga i Salelologa. So, ka sue atu le numera le tatou Maaola Pizzeria, e fai i ai sau oka, pe a faapea o e malaga i Salafai mo le fuafuaga e te alu e asi lou aiga. Ioe, ia e leai lava se mea e toe taututa. Lua pizza i le ia i le tatou ia Iopu ma le tatou Maaola Pizzeria i Salelologa. valaau le telefoni o le numera lea e te valaau atu ai i Mulifanua e te le i oo, e te le i, e le i alu le vaa. 729 2034. 729 2034. O le numera lena e faafesootai ai le susuga ia Iopu. O ia lea o lo o tapenaina, fai atu e muliga foi le taulaga i Tumua nei i le pizza lea ua maua i Salafai. Ia, ma le isi ona lala i Neiafu ma le ava Samoa, tulaga i le tatou auaunaga uma na, ia, pei ona talitali mai oe i le uafu i Salelologa, e le mamao ese lava ma le uafu, ia, fesootai ia Iopu, ia, po o le Maaola Pizzeria i le numera 729 2034. Ioe, mo sau oka, faafeiloai atu ai foi i si o matou tama matua ia Taatiti Maaola, ia, aemaise foi ia le paia i le aiga, le fanau, ia, aemaise foi si ou uso ia Pei Etelin, ma le faletua ma le fanau foi pei ona i ai i Samoa nei, e omai foi e asi tama matua. Ia, malo lava. Ia, faafetai i le Atua, ia, ua tatou au mai foi i lenei vaega o le tausaga. Ia, ma o tagata nei, e leai ma sota faalogo atu o malaga mai ma fai mai sole, fai atu sole o le taugata o Samoa. O pau ia o le uiga o lau tala lea e fai atu, e le sii foi ia, lea foi ua i inei ia le faletua ia Iulieta Taito, ia po o le faletua foi o Taito Tivoli. Lea foi ua i inei. O tagata nei, pe tai faatolu faafa ona omai i le tausaga. Ia pei foi o Toleafoa Sina, ma le toatele o si o tatou atunuu. E pei foi na le, e fai kuata le omai, tai faafa le tausaga na malaga mai Samoa nei. Ona o le tulaga, e le uma ua omai fai nai faatoaga i Samoa nei. Le uma le omai e sasaa o latou tamaoaiga, ua retire mai galuega, lea ua omai e faaalu o latou tamaoaiga i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ese mai ai la oe lele, e te sau faatusatusa mai le tau o le faguinu i o i le tau o le Coca-Cola i inei. O le mea la lena e tau o le sau ua matuai mativa, leai se tupe. A na e lua aso uma lau tupe. A o le tulaga ia ia te i latou ua masani i le malaga mai, se ese le matagofie o le omai talia tau o oloa i Samoa nei. Leai ma se tulaga faalogo tomumu. Le agaga fiafia ua nofo lou sao i totonu o si o tatou atunuu. Ioe, pei la o le tulaga lena, ia, pe a e malaga i le motu tele i Salafai, afe i le Maaola Pizzeria, faatau se pizza e fai ai lou oso mo nai aiga foi o faamuli mai i le motu tele i Salafai. Ia, ua laka mai la le taimi ou te ai pizza ai foi i ina i le pizza lea a le tatou, a le susuga foi ia Iopu. Le tamaitiiti ese le faalogoga. Faafeiloai atu ai si ou uso ia Iopu. Ioe, ia ma le mamalu foi o si o tatou aiga, ia, i Neiafu. Ia, se i fesootai mai ia si ou uso ia Pei, po o fea ua agai i ai le tafaoga, po o i motu tele i Salafai, ia po ua malaga mai foi i Tumua nei. Ae faafetai foi i le Precise Samoa, le lagolago e tuufaatasia tatou polokalame o le faamasinoga lava lea ua agai i ai. O le tulaga lava i le faamasinoga, lea lava ua agai i ai ia le tilotilo a si o tatou atunuu i Samoa nei, ia le tapuaia lea, po o fea o le a agai i ai. Ia aemaise o le tulaga, e lua lava mataupu tetele o lo o i ai i Samoa nei, tulaga i le faiga palota ma le tulaga i le faamasinoga o le sailiga o le amiotonu. Ia, pei la o le tulaga lena i si o tatou atunuu, tatou talatalanoa i lenei afiafi, ia ma faasolosolo atu ai lava po o a nisi au fuafuaga o le afiafi, ia a ua vave foi le tatou polokalame, ia ona ua vave mai foi le polokalame a nai uso foi i le tautai ae, ia o Savea Leiataua ma le Gagaifofaiva i luga o le alaata, ia po o luga o le Radio Samoa. Ioe. Ae o tatou talatalanoaga i lenei afiafi, e muamua lava ona fai se tala i le e i ai le sui faaolioli mo Vaimauga. Ua tusi lana tusitusiga i luga o upega tafailagi. Ou te le uo i ai, ae ua ta te i le send mai e tagata. Ia o le mea la i le finagalo o le atunuu latou, oka, kuai leva na ola lea tamalii i Samoa nei, ae le toe malamalama i le tulaga i le faiga o tau o tulaga i oloa ma mea faapena. E le aiaina e se faigamalo le tau o oloa a tagata Samoa po o tau o fua o faaeleeleaga, faatoaga, le tau o i'a, le tau o le fagu sea, le tau o le fagu aliao, o le fagu vaga. E le aiaina. Ioe, e i ai le tau faatonutonu o oloa o lo o aumai atunuu mamao ma faatauina i Samoa nei. Ae o le tau lava ia o le tautalo, ia lea ua e tago nei aumai i luga taitasi. A, le tau o le tautalo, $30 pe $40 ae 5 talo, e pule lava le faifaatoaga. O le feau na e momoli mai i ina, alu e fai sou maumaga. Ioe, ou te ofo i lou tautala i le mea lea, a, ae o si ou tuaa, o se tagata galue faifaatoaga. Ioe, ou te ofo i lou tautala. Aua e aumaia atu lava vaivai tele mea e tapena ai lau oe campaign o le palota. Aua le aumaia na mea e taumafai foi le mafaufau o fai se faatoaga a lou tuaa. Ioe, a la e fai le faatoaga a si ou tama. Ioe, ae aua e te aumaia, ua e aumaia le tau o le kukama, ua e aumaia le tau o le tautalo, ua e aumaia le tau o i'a. E pule le faifaiva ia i le tau o ana i'a. Na pau lava le galuega a le Malo o le vaai, a, ne i aumai ma i'a la e fesusui o latou tiga o la e pepe. Ioe, ona agai laia lea i ai o le galuega a le Malo, a, ma fai sala a i latou nei. A o le tulaga i le tautalo, pe $20 i le talo e lua, e pule le tautalo. E pule le faatautalo. Ioe, e pule lava le faatautalo. E i ai foi le taimi o le tausaga, a, e ifi ai le au faatautalo i tagata faatau. E ifi ai le tagata faifaatoaga i le tagata faatau. O le a le taimi lea? Taimi e, taimi e ai ai le, a, taimi foi ua lelei mai le fuakaulu, o i ina la e te alu atu, toeitiiti lava 10 talo lapopoa i le $30 po o le $20. Ioe. Ae aua le tatou o fua aumai ngā tulaga. Vaai, aua e te faataitai i campaign palapala a i latou po o i latou matutua o le Vaega Faaupufai na te alu e te tauva ai. Fai mamā lau oe campaign. O le molemole campaign, a, o le campaign, o se mea foi lele e te faailoa i lou itumalo, au fuafuaga alualu mamao. Ioe, au fuafuaga alualu mamao. A faamanuiaina oe ma e tulai mai, e te mafai ona e finauina le totogi o pili aoga a fanau ua oo i luga o le Universite. Mea na e tau o campaign. Ioe, e te faaleleia atili le auaunaga o le suavai ma le eletise i lou itumalo. E te faia, e te fesoasoani, a, e talosaga ia le tulaga o le fausiaina o maota ma laoa i nai aiga lima vaivai. Ia, lau aumaia le molimau lea. A lea o lena, e le i oo i le taimi e fai ai le molimau. A, ae o le uiga o lau tala, o le fuafuaga alualu mamao. A o lou sau lea, oe lea e te sauni i le palota, ia, aua e le aofia fua le faatuatua i le Atua Samoa tasi, e tasi lava le tapenaga la e sau mai. A, mea lea e iloa ai le Vaega Faaupufai e mautu ma mausali ana faiga faavae. E tasi lava le tapenaga, a, e aofia uma ai lava itumalo e 51. Ioe, ma e o le taimi e sau ai i tua le anavatau a le FAST, e matautia. A o le mea lea e fai nei e isi sui ia faaolioli mai isi pati ia, o le nofonofo au fia tusi ana mea i luga, tusi, ae atagia ai, oka se, se vaivai, oka se faavalevalea. Ioe, pei o le isi sui matua lea e sau le supo. Ioe, pei o le isi sui lea, lea faaigoa o le ka, ua, lea sa i ai i paeaiga talu ai, ua, a, lea foi ua toe sauni e alu i le palota. O le nofonofo lava tusi mai le mea e faaoloataua ai. Ioe, afai e le o maopoopo lou aiga, mea foi na e ala ai ona e faapena. Ioe, ona e le o maopoopo lou aiga i lau vaavaai. Alu muamua e faamaopoopo lou aiga, faatoa e sau ai laia e te alu i le mea lea o le tofi lea. Afai e le o mafai ona e faamaopoopoa lou aiga, o le a la le mea la ala ai ona la e fia oso mai ai fua e te oso i le tofi faipule? Lona uiga, na o le malepelepe foi lava o le itumalo le mea lea e te sau e te alu e fai. A o le tusi mai lea i luga o le tau o le tautalo, tau o popo, e pule le faifaatoaga. A o le lesona lena e momoli atu i ai ia te oe lea le sui faaolioli lea mo Vaimauga, a pei lava o Vaimauga 2 ea po o le numera 3 lea, a alu oe e fai sau faatoaga. Alu e fai sau faatoaga. Ioe, alu e fai sau faatoaga. Ia, lea ou te vaai atu ua sau le fili i luga o le tatou polokalame. Ia, po o le susuga ia Spice, Spice, ia e iloa atu lava le igoa, le faavalevalea. E le iloa se mea. E iloa atu lava le igoa, e aivalea. Talofa e i matua na ui mai ai. Ia o tala na e fai i ai. E ala foi lena sau mo le fake page, e palaai. E palaai, aua o le mea lena e ala ai sau pei o foliga o Kota ia e faaalia. E palaai. Ioe. Aua o le taimi e manino mai ai ona foliga i lata vaai, e le iloa lava po o le a le mea o le a ala ai ona misi lota taumatau i foliga. Ioe, la ua poloka. E lelei lava le, e lelei lava lou vave maua atua, ou tago loa lea lea, ona ou tago loa lea poloka. Ia, o le isi lea, Vaivao Tia, talofa e. Ia o tama nei, ia o tama nei e tatou te faatusa i mo mea o mea foi na e mea vevela. Tatou te faatusa i ai ituaiga tagata faapea. Ioe, tatou te faatusa i ai ituaiga tagata faapea. A ua le fia eva le matou evaga, alu oe e alu e fai se vai po ua fai se meaai a nai ou matua. Ioe, a leai, na e vili mai lea ia Kota e avatu se tupe e fai ai se taumafataga a nai ou tuaa, talofa e. Ia, ae aua e te, ae aua e te soona sausau mai e ai ai oe Pi. Ia, pei lava ua, o lea lava ta te taumafai aua ne i o toe alu i ia ituaiga, ta te toe faataua mo mea o vale. Tulou. Ia, ae pei o le tulaga lena. Vaofusi, aua, aua le toe faataua fua atu ai pea. La ua uma ona ou poloka atua. A o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Lea la ua sau, sau aumai i luga le tau o le talo, aumai i luga tau o mea ia. Ae o le a la se solution? O le a se gaoioiga o fuafua i ai? Ioe, aua e tatau ona aumai i luga le mea lea e faaleaga, ona e sau laia lea, e te tilotilo po o le a lau gaoioiga. A o le mea lea e i ai, na o le faaleaga. A o le fesili, o le a la sau gaoioiga e fai pe a e tulai mai? E te sau e fai sou maumaga e fafaga fua ai le itumalo? E le mafai. Na o tala i lou fia saili i le nofoa, ae iloa atu i au tala, e te le agavaa. Leaga e le faapea ni tagata e tapena e o i tofi nei. Ioe, e le faapea ni tagata e o i tofi nei. Po o ngā tapenaga nei e omai foi lele e faalotoleagaina le atunuu. Ioe, a toe talanoa foi la se sui faaolioli i le tau o le soifuaga, a lele na aumai live a nisi o le atunuu. Ioe, lea na aumai i luga polokalame a nisi o le atunuu. E oi mai fafo le tau o le soifuaga i le taugata o le lalolagi atoa. Ae ou te le iloa po o le a le mea o le a oi atu ai fua ma tatou lea e nonofo i Samoa nei. Ioe, a o fanua, oka ni fanua. Ioe, le eleele, le sami i galuega. Ioe, a o le uiga o lau tala, aua e te toe sau e te tusi mai luga faapea. Fai e oe po o le a sau, lea la ou tago e ao atu ia te oe le faiga molemole mo mea o au fuafuaga alualu mamao po o lau campaign o le palota. Fai lou itumalo a e tulai mai, e te finauina le tulaga o le ave o le faamuamua i nai o tatou tama ma tina matutua i tulaga i le penisiona, ia siitia le tulaga o le penisiona. Ave le faamuamua i nai a tatou fanau ua ausia tulaga i Iunivesite a ua le gafataulimaina e matua, lima vaivai le totogiina o pili. Ia o le mea lea na galue atu ai le miliona. Ioe. E leai lava se tali o mea na, na o le miliona lava. Na o le miliona lava. A lea ua tatou vaai ai, e fiu lava tagata e faaleaga le miliona, aua i lau faalogologo atu i campaign ia e faagasolo nei a itu nei, a pati uma nei, e leai ma se pati o sau faapea mai latou te faaauauina le miliona. Ae o le a le tulaga o le ai, pe o le a sii, po o le a se isi faiga. Leai ma se isi, ona o le a? E loto leaga, e loto leaga i le fast. A o a mea na fua mai le miliona? Na muamua fai fale o faipule. Ioe, muamua fai fale o faipule ma o latou aiga. Ioe. Faipule la ia e tautatala gutu i le miliona, na muamua fai pisinisi. Ioe. Na muamua fai o latou fale. Na muamua faamautu mea uma o latou aiga. Ioe. Mea la lena e alai na tautatala gutu. Ia la a inu inu le sua o le miliona, toe o laia fai le tautala. La a inu inu a ma manuia tou aiga, toe o laia tautala. Tuu atu foi i isi tagata o nuu ma itumalo, tulou lava e le aofia uma si o tatou atunuu i lau faamatalaga. Ae faasino tonu lava i tagata na maua mea i le miliona, tainane le uilipaelo, o le oso kotiapula, o se tolopa, a o se suo. A na ua i ai? A na ua i ai? O se iliafi, o se sapelu, tulou, o se moavao. Ia aso na o aiga malolosi tamaoaiga ta te alu atu la e moa mai le vao. La e moa le vao i luma o latou maota ma laoa. Ia ae sapelu lava le vao a tamaiti faipopo latou. Ioe, Aso Toonai, malolo mai le aoga, talo e lota tama le laka naifi, alu le sapelu le vao. Ioe, o ka sau foi lava, fai loto toalua, o le mea lava lena. Ae peitai ina ua sau le miliona, a lea na tatou vaai ai, moa vao taugata, iliafi, o fagavao, ua matuai tele le fesoasoani. E gafataulimaina e aiga na faatau. Ioe, e gafataulimaina e aiga na faatau mea ia. Ae peitai, e ave lava le faamuamua a nai o tatou aiga i le mea e ave i ai le faamuamua. Ai se i vagana ua malaga mai se isi mai fafo, tele ni ana tupe, sau loa lea faatau. A o le toatele lava e malaga mai fafo, e omai faalavelave. Ioe, e le mafai la ona faaalu le 2000 e faatau ai le moavao po o le iliafi, a o lea e tapena le faalavelave. Ae ina ua tino mai ia taumafaiga o le poloketi miliona, oka, e i ai latou ua toe o faatau mea ia, ae inu ai le pia. Ioe, e i ai latou ua toe o faatau ese mea faigaluega nei, ae inu ai le pia. O le tagata la lena, o lea e muamua tautala mai lona gutu, a, lea e muamua sau i luga ma fai mai, maimau le taimi i le miliona. Ua ala ona e alaga e maimau le taimi, ona e te le o vaai atu i se mea o taatia mai i le miliona. A lea ua uma ona faatau inu ai le pia. Maimau le taimi i le miliona, ona o lou faavalevalea. Le upu tuusao lena. Ua e faapea mai e maimau le taimi i le miliona, ona o lou vaivai ma lou faavalevalea. Avatu le iliafi e fesoasoani i le galuega, ta i lalo laau, fai lou maumaga, a e alu tulei, e alu faatau, ave ula ai le aisa, ave faatau ai le fagupia, avatu le uilipaelo, ina ia faafaigofie le ave o vai i uta le faatoaga, ioe, le aumai o meamata mai uta le faatoaga i gatai le aai, ae o faatau. Aua la le toe tautatala, leaga ua tino mai le poloketi o le miliona. Ioe, ua tino mai le poloketi o le miliona. Se o tatou faalogologo i se i le molimau a si tamā lea mai le motu tele i Salafai, ma le taua o le poloketi o le miliona i lona itumalo. O lenei taeao fou ua tatou aulia manuia, muamua lava ona faafetaia foi le faamoemoe o le tatou Malo e pei ona i ai le tuuina mai o seleni. Ia, lea foi na i ai le polokalame lenei o le tai $1 miliona i itumalo. Silasila mai le tatou atunuu i le Maota nei, ia o si aiga lea si fale faa-faleo sa i ai e po Samoa, e latou te le mafaia ona ausia ituaiga fale faapenei. A o lea la ua matagofie la, ia o lea ua silasila i ai le paia o le Malo, aemaise foi Afioga i Minisita, ia ua vaega ma faaalu i ai le seleni, ia ua maua ai lenei fale mo latou. Ia, viia le Alii, ia agalelei, viia foi le Alii i faamoemoega. Ia aemaise foi o le mafaufauga matagofie pei ona i ai le faamaite o le tatou Malo. Ia pei o se tala atu lea. Ia, faafetai tele lava. Tatou faauka i ai. Valauli lua, si aiga, si o latou faleoo, pei o lou faleoo. E pou laau, sa atiae mai ai le aiga. Ae ua momoli le faafetai i le poloketi o le miliona. Ua momoli le faafetai i le poloketi o le miliona. Ua mafai ona nonofo i totonu o se fale apa. Ioe. Tainane lava e le i uma ona faapea, lea ua fai le fale apa, pou piliki. Ioe, ua uma ua malu. Tuu loa i ai le fola e laulau ma togitogi le maa. Ia, toe alu atu le isi vaega o le poloketi, faatino ai. Ioe. E ua molimauina ma faafetai, tulou le gagana, tausiaina e le poloketi o le miliona o tulaga i o latou faleui, fale le taua. Ioe. Ia, po o fale pito sili lea na ave i ai le faamuamua. Toilets. Ioe. Le toatele o si o tatou atunuu na oo mai lava i lenei vaitau, ia, tatou te le tuuaia le po o le a le tulaga na i ai. Ae i le tulaga le atiae, na i ai faleeli, tulou. Ae ina ua tulai mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le poloketi o le miliona, lea la na i ai le faamoemoe lea. Ua tino mai le poloketi o le miliona, ua mafai ona fai fale le taua lelei, fale taele. Ioe, ua le toe i ai ni au kupaipa, ua le toe ai ni, ua le toe i ai ni au kilokilo i taimi o taelega, ona o le a? Ua malu taelega i totonu o fale ia na fai e le poloketi o le miliona. Ua faaaoga e nai fanau ma nai aiga ia faleui faaneionapo. Na ona uma lava ona tuu o lau meli, o omi le send ae vaai le tule alu, brum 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 brum. Ioe. Na ona uma lava ona tuu le teutusi o lau meli, togi i totonu, ae vaai le alu. Ioe. Vaai le faataamiloga. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. O nai vaega na, ioe, la lava e molimauina e le atunuu le poloketi o le miliona. O nisi ia toaitiiti lava o lo o faitioina, ia, tama foi ia ua o le taiga. Ioe, ua o le taiga. Ua latou le iloa pe na i ai se aoga o le poloketi o le miliona. Nisi o lo o faitio ma faapea mai, na ua uma atu e le i ai lava ma se isi ua le i oo mai lava lena poloketi i i. Ioe, ona o le a? Aua la e te faitio i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae faitio i le Fono Faavae. I latou na i le Fono Faavae, o latou na o lo o lufilufia. Ioe, o i latou na o lo o, o lo o tagofia seleni ia o le poloketi o le miliona. Aua la le faitioina fua le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae tilotilo i tagata na e faigaluega, na aga utu ai o latou taga. Tulou nisi o Komiti faatino lelei. Ioe. E i ai isi itumalo, e le i oo lava e vaai isi tagata palota i uta a, i le tuasivi. E le i oo lava e silasila ma vaavaai, ae ua fai lava na o latou. Fai na o latou. O le mea la lea, tatou talia le taimi e faailoa ai le anava a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Alofa moni, faafetai. Ioe. Ia, o le a mafai ona folafola mai ai nisi o fuafuaga alualumamao. Tatou tilotilo i tapenaga o le faiga palota o le 2021, na tutupu mea na folafola. Na tutupu mea na folafola. O le tali, ioe. Ioe. Na tutupu. A lea na faaakaaka lafoga nisi o faipule i lena taimi i le poloketi o le miliona e le taunuu. Ia, aemaise faipule o le matou itumalo lea Faleata numera 3. Le malosi o le tautala taufaaleaga. Ioe. Anastasia, faafetai le mafuta mai. Ioe, le malosi o le tautatala. Ae mulimuli ane, tau fekuli e saini. Maimau e faipule ia na complain le poloketi o le miliona. Pe a na faapea ta te vaai atu e le o e saini. E matua le mama. Ioe, matua le mama. Na tupu? Ioe. A lea na tupu. Na toe faafoi a tulaga i tatou Tulafono, a ma soloia le Tulafono faatopetope o le 2020 i tulaga i fanua ma suafa. Ioe, a lea ua toe gaioi. Lea foi ua minoi ai ma le tele o talosaga, ioe, e pei ona toalia i le toe iloiloina o mataupu aiga i a latou measina o fanua ma suafa. A la ua toe faaminoi. Ioe. O le a le isi tulaga na folafola e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a omai ua tino mai? A lea na tele mea na agai ai. Ave fanau a ua le ausia e nai matua le totogiina o latou pili aoga i Iunivesite. A lea na ave. A lea na ave. Ua ave i ai le faamuamua. Ioe, ave i ai le sao o le poloketi o le miliona. Ioe. O nisi, ia, na faatino ai nai a latou atinae. Ua tino mai, ioe, a lea ua tino mai. Ia, a o i latou uma o lo o tautatala ma faaleaga, ona lava ua sau le isi faalauiloa a le isi itu, o le mea lava lea e vaivai ai tatou o le tupe. Manao e fai atu le tufagatupe, ae se i e vaai. Vaai po o le a le taua o lena tupe ia te oe. Vaai po o le a le taua o lena tupe ia oe. Ioe, si taimi puupuu, si taimi laitiiti. A lea ua ou fai atu foi i le isi tatou talanoaga. A taatitia faatasi mai le $50 po o le $100 ma le moavao po o le iliafi, e alu atu le tagata uu le tupe, le $100. Ae le fia avea le moavao. Alu atu loa, inu lava nei le pia uma, faatau nei le aisa $100, uma ai le $100. Ovaova ai lava laia e alu atu e moe totolo, e alu atu e tu paipa, a o le a e te toe tu paipa ai i tua o le tou paipa? Ioe. Ae mulimuli ane, e toe alu e faanoi mai le moa a le isi aiga e moa ai lau vao. Ioe. E alu faanoi mai le iliafi a le isi aiga se i tipi ai au fafie. E alu faanoi mai le uilipaelo a le isi aiga se i aumai ai, se i laulau mai ai nai maa e tanu ai lou faleoo. Mo le a? Ona o le a? Vaivai le mafaufau. Vaivai tele le mafaufau. Ioe, e le o le tupe, ae tatou tilotilo, o le a le mea e mafai ona... Aua la ne i tatou tilotilo i le fuainumera, tatou vaai atu fai mai e 500. A na fai mai e 500 i le masina, ua ou ioe atu. A o le 500 i le tausaga, he, tago e fai lau calculation. 500 i le tausaga, na o le 41, na o le 41 tālā ma ona tupu i le vaiaso, i le masina. Talatala ifo laia i le vaiaso, pe na o le 9 tālā ma sene ea. Ioe, le a lau mea e maua ai? Le a lau mea o le a maua ai? Alu oe e faigaluega. Ioe, a toe tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e toe faaopoopo le miliona. Ioe. Tilotilo i itumalo tetele, faaopoopo le miliona. O le auga ma le faamoemoe, o le faaauau pea e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lana miliona lea, ina ia oo faamanuiaga i e lima vaivai. A lea na oo, a lea na pai. O nisi e le i oo i ai, ona o tulaga i le leaga o tagata sa faigaluega i fono faavae. O nisi e le i oo i ai, ona o le leaga o i latou sa faigaluega i totonu o fono faavae a itumalo. Ioe, pei la o le tulaga lena, tatou tilotilo, aua ne i o tatou seetia i le malu o le tai taeao, ae tatou vaavaai po o le a le tulaga i tapenaga, a o le a foi a se fuafuaga a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua o lele, lele le i, lele le i sau i tua, le agava la e tapena. Ia ona tatou vaavaai loa lea i ai i le eseesega, po o le Big D. O le Big D la lena lea o le a tatou tapena atu ai tatou tilotilo i ai. Ia, mo outou e le i resitala, omai e resitala. Omai e resitala. Si o tatou atunuu o lo o i ai i Samoa nei e le i faia le resitala, resitala. Toe faamanatu atu lava. A faapea e leai sou laisene avetaavale aua na pau lea o le pepa faamaonia, a o lea e i ai i luga le igoa o le nuu lea e te i ai. A faapea e leai sou laisene avetaavale, ona e tapa laia lea o se tusi mai lau faifeau, a e faamaonia ai o oe e te nofo i le nuu lea, ma e te agavaa lou palota i le itumalo lea. Ia, po o se pepa foi mai le NPF, a le pepa lea o lau saofaga o le NPF, na o lo o faamatala mai ai. Na pau le itu, ia tutusa lou suafa la e te alu ai i le NPF ma lou igoa le i, aua o le mea lena o lo o tupu. O le mea lena o lo o tupu. O le ese o le igoa la e sau i luga o le NPF, ese lou igoa le i, a o le tusi e aumai i le faafeagaiga, afai lava o mau lea, a mau e leai se faaiu. Ua ka feafea'i nei mea o faaiu. A, ua ka feafea'i nei mea o faaiu. Ioe. Ua ou malie au ia ou te alu e leai so'u faaiu. Ia o ai e tea i ngā mea o faaiu? Faapea a leai sona faaiu, ona alu atu lea i le lagi fai mai le Atua, Mau, alu i lalo se i fai sou faaiu ona e sau ai laia. Leaga o le mea lena la e pese mai ai le aulotoleaga ia Mau, ia Kota. A lea o le a fai lou faaiu fou? A, o ou igoa uma lava ia na fai mai e le atunuu, lea o le a faapipii uma o lou faaiu lena. Ioe, Mau, Kota, Roger, Faamalemo, Faasusu, a, Lolomi. E le kea ai nisi i ngā faaiu. Ioe. Ma o tagata foi na i tua atu o le faiga o lena mea, o tagata o aiga. Ioe, tagata o aiga. E le kea i kota. Maimau le taimi. Ioe. Na le atili ai na puna i luga ia, ia, ia tulaga i tau tamaoaiga e faamanuia mai le Atua ia Kota. Ae la o ae o ono. He, tanu le sami. Ioe. Tanu pe a. Ae aua le, aua se, aua le faia ngā mea e le fiafia mai ai Iesu ia te oe. Ioe. Fai le mea e ke iloa e agalelei mai ai le Atua ia te oe. Ioe. Tatou foi la i i. A e alu la i lau faifeau, e aumai sao ai lau faifeau. Ia, o le susuga ia Mau, Mau Kota, a, ia, po o Mau Lavala, Siaki, ioe, ia, o se sui o lau aulotu i le nuu lea, ia, ma le itumalo. Pau lava uma. Ioe, pau lava uma. O le toatele o si o tatou atunuu, o lea ua i luma, ae toe tuli lava i le fale ona o le leai o se tusi a le faifeau e faamaonia ai o lo o e nofo i Apia, o lo o e nofo i tua i le itumalo lea, o lo o e nofo i Safata, o lo o e nofo i Faasaleleaga i Savaii, ma o ina foi o le a e palota i ai. Ioe, o le tulaga lena. Vaai au tapenaga, ma i lau foi tuualalo i komiti e feoai i le mea lea, ia na o le feoai la e lau tagata, a, ae le i se i tou faamanatu i ai, vaai se pepa mai le faifeau, pe vaai se pepa mai le pulenuu, po o le sui o le nuu, e faamaonia ai, o oe e te nofo i totonu o le nuu lea. Ioe, tulaga lena toe faamanatu i si o tatou atunuu, fai tatou lesitala. Fai tatou lesitala. Ioe, taua lau palota. Ioe, palota ma le poto. Filifili faatasi ma le Atua. Palota i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. O le pati e alolofa moni ia te oe. Aua ne i e seetia i folafolaga o tupe. Tatou tilotilo i le mea e tau o le manuia e oo i le tagata e lima vaivai. Ioe, e le gata i tagata lima malolosi, pe lelei o latou tamaoaiga, ae oo foi ia te i latou e lima vaivai. Fai lau resitala, ia, fai lau palota, aua ne i toe maimoa tupe i ia mea o totogina o sala. Ia, e le o toe lava se taimi, e le o toe tele se taimi o i ai, ia e tatau ona tulituli mai e fai a tatou resitala. Ioe, se i aulia taeao, se i ou alu i tai i le Ofisa o Faiga Palota, ia, ona ou fesili la i ai e aumai se faamaumauga po o le a le pasene lea ua i ai le tulaga i le tatou resitala. Ioe, aua ou te alu sao ai i tai i le ofisa. Ioe, o tulaga la na i si o tatou atunuu. Ia, ae tatou talanoa tatou ia. Tuu ai pea le au, le au, le au o e lalau mai lo ka fia fai faaiupa. Ioe, i ka te le i manao atu i ai. Na tuu ai loka tama ma loka tina i luga o loka, o loka, o loka pepa whanau. Ina, uma, ina ua uma ona liliu faaletulafono. Ioe, ia o lena mea o le o fai mai e se fai atu, tagofe fai atu, e le o se hunt. Tagofe fai, tagofe fai. Ia o ai e popole i ngā mea? O ngā mea, ae, e le aai ai lau fanau i le ngā faaiu. Ioe, lea ua ou fai atu. E le aai ai lau fanau i le ngā mea o le faaiu. Pe matou te o la e ma lau fanau e leai se matou faaiu. Ioe, e still the same. E aai fiafia. O le galuega ngā mo le tama e fai. A, o le galuega lea a au o le tama e fai. Ou te galue punouai mo lou aiga. Ou te vaai po o le a le meaai i luga o le laulau mo lau fanau. Ou te vaai pe usu lau fanau i le aoga, e faaauau a latou aoga. Ioe. A o oe lea e te viga mai, a, ma e tautau mai le faaiu ma le a ma le a ma le a, vaai, vaai po o e mafai ona faaaooga lau fanau. Vaai po o lelei ona aoai lau fanau. Vaai po o lelei ona faatulaga se lumanai lelei mo lau fanau. A o kota ia, leai ma se mea o popole ai. Ioe, lelei lava mea uma. Ioe, pe alu na o mau, e leai se mea i ai. Pe alu na o le faavavau, alu na o le faavavau. Alu ma le atulaulau, ioe, pe alu e le toe sau. Ioe, faamasinoga, faamasinoga. Tatou talanoa i le mataupu lea o le faamasinoga. Ia, pei foi ona amata talanoa mai ai nisi, ia o tatou ala faasalalau foi, ia po o i latou foi i tatou polokalame masani. Ioe, ae o le tulaga ia i le mataupu i le faamasinoga, i le aso, o le matuai aulelei lava o taualumaga. Ioe, o le application mo le no case to answer. Ioe, o le tatou application lea sa finauina i submission a loia mo i latou nei i le itu tetee. Ina ia faailo ai, e le faapea la, aua o le mea lea e tupu, e le o lelei ona momoli le mea, aemaise tagata ia i inei. Manatua, na toloa le faamasinoga i le vaiaso na tea nei, e o loia a itu uma e lua, aemaise o tapenaga a le itu a leoleo, e taga'i i moliaga o i latou ia toaono. Ona taga'i lea i moliaga na faavae mai i le molimau a le teine lea o Marie. O moliaga la na, aveese, lapisi, togi i fafo. Ioe. Faapena foi molimau e lagolagoina ai moliaga nei, po o ai uma i latou faasauni mai molimau e lagolago ai moliaga nei, e le omai e molimau. Ae peitai, ae peitai, ia, ua ese foi aga lenei aso i taualumaga o le faamasinoga. Ioe, i folasaga a loia a le itu tetee, sa o latou taua ai, po o le latou talosaga lea, e faailoa ai, there is no case to answer i moliaga ia na faavae mai i le molimau a Marie. A o le faapea atu ua leai se mataupu, leai, leai. There is a case to answer. There is a case to answer. Le manaomia o tatou iloa o le a? Hit and run. O le a le isi moli, le isi mea lea tatou te iloa? Taupulepulega e faaoo le oti ia Laauli a le Malietoa ma Olo. Ioe, there is a case to answer. A o le application a tatou loia po o loia a le itu tetee na finauina i le malama analeila po o le taeao analeila, e faavae mai i moliaga, e fa moliaga o le taumafai i moliaga ia sa faapea ona faavae mai i le molimau pepelo a Marie. Ioe, manatua le molimau a Marie. O le molimau a Marie, o le key witness lea a leoleo. Ioe, o le key witness lea a leoleo. Ioe. Ae o le uiga o lau tala, ioe, a o le uiga o lau faamatalaga, ua kiga taliga i le mea lea e kapisa solo ai nei i le faapea mai o le a ave uma i tua moliaga. Leai. Manino lava. Moliaga uma faasaga ia te i latou nei, aemaise lava le toafa lea, Laaulialemalietoa Fepuleai, Lio Faataumalama ma Lise Schmidt. O moliaga na faavae mai i le molimau a Marie, ina ua toe sui le molimau a Marie ma toe foi i lana statement muamua sa faapea ona faia i le faila lea na tapena e Lio Faataumalama. O i ina la lea na faavae mai ai le mea lea. Ioe. Lea la na finauina e loia le itu tetee. There is no case to answer. Application of no case to answer. A o la i ai le tatou case. There is a case to answer. There is a case to answer. Hit and run. Ma le taupulepulega e faaoo le oti ia Laaulialemalietoa ma Olo. Lona uiga, ua ese le agaiga ina ua toe foi mai le loia a le itu o leoleo ma faapea mai, leai, e i ai molimau ia e totoe. E i ai molimau o lo o i ai molimau a le itu a leoleo lea e totoe. Ma ua aumai i luga le tagata e suafa ia Alatanu. E aumai ma ua lea foi ua ovi ia fai mai o le latou key witness lena. O le latou molimau autu lena. Ae na alaga nei o le latou molimau autu. Na alaga nei i le latou molimau autu o Marie. A o le a le mea lea ua i ai nei? Ia lea ua le autu Marie, a lea foi la ua o faaautu mai ia Alatanu. O le a le uiga o ia mea e fai? Ioe. O le a le uiga o ia mea e fai? Ua matuai, a uma atu se isi vaivaiga, ae sau se isi vaivaiga. O le mea moni, o le mea moni lea ou te taua atua, e fa moliaga faasaga ia te i latou nei, moliaga ia na faavae mai i le molimau a Marie, tusi. O moliaga la na, lea sa finauina e loia e tauala i se talo, i le application lea of no case to answer, ina ia faaleaogaina moliaga e faasaga ia te i latou nei. E i ai le moliaga o le conspiracy to prevent the course of justice. Lona lua, conspiracy to fabricate offense. Tolu, conspiracy to commit offense. Fa, conspiracy to defeat the cause of justice by making false statements. Agai ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ioe. O moliaga ia, na faavae mai le molimau o Marie. Ae te i ua toe o atu ananei, lea la sa toloa mai ai le faamasinoga i le taeao i le tea o le 11, afa 11. Ae te i ua toe valaau loia e toe o atu ananei i le itula e 2. Ia, ta te ofo foi i ia mea. O lea ua reserve le se faaiuga a le faamasinoga e tusa ai ma submission, pei ona i ai le taeao. A o lea ua toe valaau faakopetope mai loia e toe o atu i le itula e 2 nei i le aoauli. Ma aumai ai loa le taunuuga lea. Ua teena le talosaga a le itu tetee tauala i loia mai fafo ma loia i Samoa nei, ae o le a faaauauina le mataupu. Ioe. Ae o le a faaauauina le mataupu. Ona fai mai le loia ia Leinafo Taimalelagi Strickland, fai mai le loia a leoleo, o lo o i ai i molimau ia e totoe, le molimau autu. Ia la toe autu foi le kangaroo, o lea ua uma ona autu Marie. Pau la ia o ituaiga ata tifaga ou te le fia matamata ai. Na sau le ata tifaga e autu ia Marie, ae na oti faafuasei loa Marie, te i ua sui le tagata e autu ai le ata. Sa alu ma se vai. Ioe, na le oso e o lou fia inu vai se. Ou te le fia matamata i ituaiga tifaga ia. Ioe. Na faifai le ata tifaga e autu ia Marie, a o lea na oti ia Marie, sui loa ma le tagata e autu ai le tifaga. Lea la autu ia Alatanu. Taimi nei tauau a le tama autu la ua i ai ua faapenei. Ua faapenei. Oka, toeitiiti pipii i lalo o taliga tauau. Sau, sau se i faagapelu atu oe i totonu o le potu faamasino. Ona o lo o i ai foi molimau a le itu tetee. O lo o i ai foi molimau a le itu tetee e lagolago ai le faamatalaga a Samuelu i povi na faatau mai le tagata lea ua fai mai leoleo, o le latou molimau autu lea, po o le latou tagata autu lea o le ata. Ioe. Se i vaai la i ai. Lea la le atunuu, aua la ne i o tatou sai, na ala ona o tatou mananao se i vave aumai se taunuuga o le mataupu lea i le aso. Ae i ai lou talitonuga, ua lelei foi la lea. Ioe, ua lelei foi la lea. O lea la a vaai atu, o le a fai autago mea a leoleo. O le a fai autago mea a le pito lea, a le itu a leoleo. Ioe. Ia na vivii nei. Alaga solo pe se solo le isi tusitala lale. E fai le viiga ina ua aliae mai le molimau a Marine. I le lomilomiga, ioe, i le tagotagoga, ia o lele. Le a le mea lea ua i ai? E, na o lota fia inu vai. Le matautia. Ioe, lele la ua toe sui le latou tama o le ata. Se i tatou faauka i ai. Lelei foi la lea, se i o tatou fai tatala. Se i o tatou fai tatala. Ae o le application a ia, pei ona i ai taualumaga o le taeao, mo moliaga na faavae mai i le molimau a Marie. Ae le faapea na fai le tatou application, le se i faamanino atu ai i tagata sa i totonu o le, sa i totonu e nonofo ae momoe, e nonofo i totonu o le potu faamasino ae moiini, e nonofo i totonu o le potu faamasino, ae e feu taliga, e le fia faalogo i mea lelei, i mea sao. O le application mo moliaga, pei ona i ai moliaga ia Laaulialemalietoa, Lio Faataumalama, Fepuleai Faimata Sua, Lisha Smith, i moliaga ia, ma Samuelu Masivai, i moliaga ia na faavae mai le molimau Marie, o faufauga, po o taupulepulega, e faasese le sailiga o le amiotonu, taupulepule e fai ni faufauga e tuuaia ai se isi. Taupulepule e fai se tulaga foi lea, e taofia ai le sailiga o le mea moni. E taupulepule e fai ni faamatalaga e tuuaia ai le faipule o Faleata numera 3. Ae a la le mea lea ua i ai? Ioe. E le faapea la o le a ave uma i tua le mataupu. La e i ai le mataupu e tatau ona tali. Ma e i ai e tatau ona faaauau le mataupu lenei ina ia suesue le mea moni. Ioe. A lea e i ai le hit and run lea, lea e taafili nei, le iloa po o ai. Le lea ua pupula mai le mea o pai, a e le o manao i ai. A lea e i ai le mataupu lea e i ai o le taupulepulega e fana, tulou le gagana, e faaoo le oti ia Laaulialemalietoa ma Olo. Ioe. Circumstances of evidence. Ioe. Lea ua finauina mai e le itu a leoleo. E i ai molimau e faaono toe faamaonia ai moliaga ia e faasaga ia te i latou nei. Ioe. Po o taliolioga o molimau. O ai na faapea nei, ai e uma le tatou case ia, ia Marie. Ai lava e convict ai i le vaega lea i le molimau a Marie. Le mafai le loto kiga. Le mafai le loto kiga. Circumstances of evidence. Lea la e fai mai o lea e i ai alatanu. Ioe. I tulaga i povi. Ioe. Ia, se i o tatou vaai la i ai. Se i o tatou tilotilo. Lelei foi la lea se i faasolo. Ma se i o tatou tilotilo le solo vi i lalo o molimau. Ioe. Le isi molimau lea ou te tulituli ai i le mataupu lenei, kama o kau o le ofe. Ioe, kau o le ofe. Le isi molimau lea ou te tulituli apu i le mataupu lenei, ae faafetai la o lea la a toe faaauau, kama o iele o le mia. Ioe, omai, omai, omai tatou ola i luma o le faamasinoga, pei ona fai mai i Samuelu. Lea ua fail le latou faamoemoega o le latou molimau autū o Marie. Le a le tulaga ua i ai? Ua tifa. Pa ata ai fala. Ioe. La ua alu Marie i le latou aiga. La ua alu Marie i le latou aiga. Mai le tausaga, ova ma le tausaga, lea sa i lalo ai i le puipuiga a leoleo. Oka se umi na puipui, a o lea, fai mai Marie o le mea na tusi e leoleo, na tusi e leoleo lana molimau. Oka se mataga i ngā auleaga. Laga i ai mea mataga e aulelei. A o le mataga lea, o le matuai mataga auleaga. Ioe. E alu alu lava le tatou menti nei, e iu lava ina ese le tama o le ata e autū i ai. Ioe. There's a case to answer. There is a case. Ioe. Hit and run. Ma mea o faufauga tau pulepulega faaoo le oti iā Laauli a le Malietoa ma Olo. Le faapea la ua leai se mataupu, a o moliaga e faasaga ia te i latou nei, na faavae mai i le molimau pepelo a Marie. O le molimau na Marie na ala ai ona fai moliaga, aemaise le toafā lea ia Laaulialemalietoa, Lise, o Fepuleai ma Lio. Ia ma nisi moliaga ua faaopoopo ia Samuel. A na faapea e le faafefea e leoleo Marie. A na le faafefea e leoleo Marie, ma fai le latou bingo, a, ma le latou faatolotologauga, ioe, ia ma le latou pōpō manoo, a na le tupu mea na, e leai se ai lava se aafiaga o i latou nei toafa i le mataupu lea. Ioe, leai se aafiaga. Ioe, pei ona saunoa le Fau Harry Schuster i le faatalanoaga ma se tasi o tusitala i le 2022, o le lava ma le le lava o molimau, o le mea lena a le faamasinoga. E le o se mea na a wiu, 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 leoleo. Ioe, e le o se mea na wiu, O le mea lena a le faamasinoga e paū mai i fofoga o alii ma tamaitai faamasino. Le faapea mai e le lava molimau, e lava molimau e faamaonia ai se soligatulafono. Ioe. Ia, ae ana faapea e le o leoleo ina ua vaai atu ia Eva ua aulelei, ioe, faaosofia loa e le gata, tago i le fua o le laau, ma lomilomi. A, ia, le a la le mea na tupu ai? Faasese loa i ma le molimau a Eva. Ae ana faapea e soso atu le gata, a, o manatua ai loa ma lau saiga, ana faapea la e soso atu le gata, a, ae tago ifo leoleo pue le gata ma falai, oka, ai se manaia pigi ai le alaisa. Ioe, ia o le mea lea i ai nei, matautia. Lea la ua o e faasese mai le molimau Marie, lea na mafua ai loa na fai moliaga o Laauli a le Malietoa ma i latou ia, Fepuleai, Lio ma Lise, ia ma nisi moliaga e faasaga ia Sivai ma Samuelu, mafua mai i le suiga o le molimau a Marie. Aumai le molimau o Marie i luma o le faamasinoga, lele, lele ua alu Marie i le latou aiga. Fai mai Marie, e sese, e sese le mea a leoleo na fai. Tusi e leoleo lau faamatalaga, na le aumaia ou te saini ai. Ioe. Lea la na i ai le finauga lea le malama analeila. Lea la na tuu i ai le avanoa mai le lava i aso i loia a leoleo ma loia uma i tu, i tu e lua faafaamasinoga e tagai ai i moliaga na faavae mai O a moliaga? A na le suia le molimau a Marie, e le taofia ma faamalolo alii o faataumalama ma Lise ma i latou nei. Ioe. O le mea moni la, a na le faafefea le molimau a Marie ma sui, e le omai fai atu le mea lea. O ai la le tuuaia, o ai e tatau ona tietie i luga le faufauga ma taupulepulega? O leoleo. E le o se mea la lena e aafia ai latou nei, o le mea lena a leoleo. Ae o ifo pea, o ifo pea, o ifo e fai le suesuega, o ifo pea e faaauau le tatou faamasinoga. Oka se aulelei, ola se manaia, ua fia faitatala uma Samoa i Samoa nei ma atunuu e mamao i le mataupu lea. O ifo e aumai, se matua laga mai i luga, tatou o e saili le amiotonu. Ioe, tatou o e matuai suegi i luga le amiotonu po o fea o taatia ai. E le o fefefe foi pe matau i latou nei i le itu tetee ma o latou loia i lea mea o le fai mai faaauau. E le o fefefe. E le faapea o fai mai faaauau, fai mai laia lea, oi auoi, ua ka fefe la faaauau. Leai, ua atili ai na mausali ma ai lelei faanifo o le tatou taimilosaga lea o le a faasauni atu i ai. Ioe. Ua atili ai na mausali le talitonuga, tatou o la e saili le amiotonu. E lelei foi lea, se o tatou vaavaai ai, aua e tatau ona mulimuli ni moliaga ia te i latou nei le faufau. Ioe, po o ai uma la lea i tua i, ia se i aumai la le latou master. Se i aumai le latou master se i palasta. Ioe, se i aumai le master se i palasta atu i i. Ioe, ua tatou faauka i ai. O le talosaga la lena, o le talosaga la lena a le itu tetee, lea na fai ananei la. Peitai, na teena, fai mai le loia a leoleo, la e i ai a latou molimau, ma o le molimau autu. O le a la le mea lena tau malie o le molimau autu? Lea la ua, o le a la saoga le mea? Molimau autu Marie, ae molimau faatu le molimau lea e mulimuli mai. O fea o le toalua lea e ave ai le mea tau o le molimau autu? Fai foi lele leaga o lea e faafogafoga le atunuu. O lea e faafogafoga Samoa. Ioe, i taualumaga o lenei mataupu. Ioe, ua tatau ona liai mai luga le isi tagata. Le a mea ua tuai ona aumai i luga le isi tagata le ona lana tagi? O le a mea ua tuai ona aumai i luga? Le a mea ua tuai ona aumai Limoni e fai lana mataupu i totonu o le faamasinoga? Lea ua uma ona molimau le tagi muamua. Ua uma ona molimau le toalua o Frankie. Lea ua tatau ona molimau le isi tagi lea, aua na o le tolu tagi. Ia, o le a musu e aumai. Musu e aumai. Ua palaai le molimau. Ua palaai le aga le tagi. Ato mai luga. Ioe. Se iloa le aulo o le afi. Fea au tautalaga e fai? Fea mea e te tautala ai ae taimi nei ua tatau ona e nifo e tauanau le loia a leoleo e tatau ona e sau i luga. Aumai le molimau na i luga, faatoa faagasolo mai laia o isi molimau ia. A ua tatau, afai o le a tatou faaauau, tatou amata i le fulufulu, fatafata fulufulua. Ioe. Tatou amata i le fatafata fulufulua. O i ina, ioe, o i ina, na o le tatou fia vaai lava i le fatafata pe sao e fulufulua. Toe avatu loa ma le tatou upu lea na finau analeila, there is no case to answer. Ioe. A lea ua tatou vaai i le fulufulu, lea ua tatou vaai i le fatafata. Le a le mea ua palaai ai? Ioe. There's a case to answer. A o moliaga, ia na faavae mai le molimau a Marie. Moliaga na sa finauina e loia le itu tetee analeila, ua tatau ona aveese. Ua tatau ona aveese ma le kele ma le gasu ai fua le mea. Ia lea, toe tasi le vaiaso lea totoe. Fia toe tasi? Uma le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ia, tupe a ai le minoi ai le mea lenei. E le gata o tupe a le Malo, le faatinoga, totogiina o le loia lea a lo o tu mo le itu o leoleo. Ia, ae vaai, afai o i ai se tou mafaufau i le mea foi lele, se i aua na tusi, na tusi le fia milionea, faita nei lava e fia milionea, le ulu popoo lea mai Ausetalia. Tusi lana post i luma, lava ia na case la leai ni tupe e totogi ai case. Faita nei lava e lau le molimoli fia fai pisinisi, Aufaipisinisi uma, e nonofo i mo mea o business class foi. Moi, a lea ka pue me tagata ata, moi vai lale omiomia. E, mativa! Mativa! Alu ane vaai au Samuelu ia, au Samuelu ia o Feoki. Ioe, le a mea ua e oso ai e fia, fia, fia kama puepue aka mai kai kau vaai ni se vaai lou saogalemu. Kai mea e ka te feiloai ai, ia, i i ma le solomuli o le loli. Kai mea e ka te fetoai ai pe taulaga po o tua o le taulaga, sami, ea ma le vao, galo e oe le malamalama. Ioe, tele lou taufaaleaga, tele lou upu vale. Ioe, tulaga lena. Aua, ioe, fia laulau mai nei le mativa e le foi tagata lagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia po o le sailiga o le amiotonu le lagolagoina. Leaga e i ai foi tagata o isi Pati Faaupufai, tai pei o le HRPP, lea na totogi latou tusi lulu ona o le sailiga o le amiotonu, o le fia suesue po o fea tonu o taatia ai, po o fea tonu o taatia ai le mea amiotonu. Ioe, o le tulaga lena. E leai, leai, leai ma se popole o tagata lagolago i le sailiga o le amiotonu, ma e leai se mea e ala ai ona tou mafaufau faavalevalea fua faapena, fai mai ua leai ni tupe e totogi ai loia. A, lele e fau le tupe, le fau le tupe. Ioe, ua uma ona totogi loia. A le isi mea e leai ona toe tautala. A, ae i le atunuu ma lau faafofoga, a lea ua tino mai le galuega tele, tapenaga loia, malie mata e vaai. Ioe, malie foi le faalogo, malie le loto i tala o lo o aumai i le tatou i le tatou faamasinoga. Ioe, ma e leai ma se isi o fesiligia lea tulaga i tupe po o a. Ae na o lea, na o lea, na o le fia maumea mativa. Ioe, taimi lava ta te fetoai ai, hai, ka fiola e, pepa panikeke le isi ou lima, ipu koko alaisa le isi ou lima, ae avanoa loa ma lou tuuina o ou foliga. Ioe, na lou fai atu lava tago mai le panikeke $5, tago mai le koko alaisa, kofu ou lima ma mea na, ae tuma loa ma, tum! Ioe, se i vaavaai ai mo le tagata tautala. A, tautala, tau faasese, tau faavalea. Ioe, tulaga lena. Ia, sau e molimau i le mea lea. Ioe, sau e aumai au Samuelu na. Ia ou vaai ia oe i le faamasinoga taeao. Ioe, ia ou vaai la ia oe i le faamasinoga taeao. A o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. O le mataupu lena na i ai le aso. O le talosaga po o le application a mo le a le tatou itu a application for no case to answer na faavae i luga o moliaga na fafau mai e leoleo i le molimau pepelo a Marie po o le molimau a leoleo, sili ai na tau o le molimau a leoleo lea na saini ai Marie. O moliaga la na lea sa talosaga le loia a le itu tetee e aveese ma molimau ma nisi molimau faaigoa molimau lapisi, aveese. Ioe. A o la i ai le tatou mataupu e tatau ona tali. La i ai le tatou faamasinoga e manaomia ona faaauau. Saili le amiotonu, e hit and run, ma le taupulepulega po o faufauga e faaoo le oti ia Laauli a le Malietoa. Ioe. Ia, ma Olo. O le tulaga lena. Aua, a, aua, aua lava ne i o tatou fesetai i tulaga na. There is a case to answer. Hit and run ma le taupulega lea po o taupulepulega faaoo le oti. A, ia, lea la i povi ma le fana tatou agai ai. Tatou agai se o tatou suesue. Lea ua fai mai leoleo, teena ona i ai a latou molimau. A, i le taaliolioga o molimau, circumstances of evidence. Lea la e atagia mai ai, e i ai nai vaega ia, pei la o le latou molimau autu. Ia, aua o la ua tifa le latou molimau faatu lea. Ia, la ua tifa. Ioe. Ia, tatou tulimatai ma o tatou tapuaia. Ua ia ua ka te'i ai loa la sole le pokalame lea agalei la alii i le sau ai i luga ma le ua oo le suesuega alii sole le molemole o suesue pe sao ni loia ia. Ioe. Ua oo le suesuega a nei tagata pe sao o ni loia moi mea ia. Disrespect. Ioe, ova le mafaufau, ova le faaaloalo. Ua le tatau i le faamasino ia Kalasa Saaga Atoa ona toe talia le ituaiga tusitala lea i totonu o le court room. Le tatau ona toe talia. Ioe, ua le tatau ona toe talia. Ua tatau foi le CHOGM na fai se fua i ai i ngā tusitala faapea. Ia la e oso e suesue a ma pei e ke ola amuamu i tusitala i loia mai fafo, keisi ia na omai mai fafo. A o e ke iloa se, e ke iloa se mea tau faaloia. E ke iloa se tulaga, e ke iloa ua ave sau faaloia. Disrespect. Makaga. E makaga. Fautua atu, fautua atu, agai oe i lau fola. Agai oe i lau fola. Ona manino laia o le mea. A o lou oso fua, a, e tuu lou isu i le mea magogi leaga, o lena. Ioe. Ua tatau ona teena le ituaiga tusitala lea, aua le toe talia i totonu o le potu faamasino. Ia se i vaai ua oo i tamaliiaga, mea lea e tau o le pegaola, tulou, tamaliiaga o loia mai fafo. Le a le mea na ala ai ona talia? Na omai loia nei mai fafo, omai faatauto muamua i le Faamasinoga a Samoa, aumai faamaumauga. Ioe. E faapena le ala o mea. So o se loia e sau mai fafo, e sau aumai tulaga i faamaumauga, tau ia te ia, pe le o i ai nisi soligatulafono o aafia ai i galuega faaloia, ona faatauto laia ma aloaia. Ia, a lea ua oo i ai le suesuega, ua oo i ai le maemae, ua oo i ai le maemae o le tusitala. Ioe. Matua le faaaloalo, matua ave oo i ai le le mafaufau, ave oo i ai le le migao. Ioe. Ia la, la ke ua, ua faailoa a le makilatila o le, o le ka'u mai luga o aga faasalalauga na alu sue i luga o le Google. Alu sue i luga o le Google. Pe sao ni loia sao. A e sole. Sole. Ae keikei, ae keikei solovi i lalo le molimau a le Komesina o le amataga. O a ngā tala pe o ni loia sao. Ae keikei tifa le molimau a, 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 a Tupai i le molimau lona lua. Sa tatau ona e alu e sue le conflict of interest a le tamaitai faamasino tulou ma le aga le tagi lea i le mataupu lea. Sa tatau ona e sau e te pese mai i lau faasalalauga le sootaga vavalalata lea o le tamaitai faamasino ma le lea. Ioe. Ai a uma ona e aiaiga tapenaga a le sa avea ma Faatonu Sili o le Soifua Maloloina, a o lea foi ua e oso, tuu lou isu i i. Sole aga ni mea alii e tuu atu ma papaioa ua leva ona leai sou isu. Ioe. Sole, ka fio lae. La faafefea ona e alu e fai ia talaiga faapea le lelei. Ioe, a o maua mai lava e i latou o lo o aafia i le mataupu nei, ua tatau ona faailoa i a outou loia. Ua tatau ona faailoa i a outou loia. Ua tatau foi ona ave se talosaga a loia a le itu tetee e le toe talia ai le tusitala. Se ituaiga tusitala le ava lea. Na te i lava ua ese le lalolagi e oo i ai lau oe faatofalaiga. Leaga manaia lava, fautua atu, ia a o lea e vaai atu e le talia. Vaai la i le mea o le tua pakatua o le mea lea ua oo i ai. Ua vaai le tua pakatua lea ua i ai. Ua le i ai se tulaga e atagia ai le maualuga o se tulaga i lau oe foi faatofalaiga faatusitala. Ioe. Ia, ua laki le le kuko loa, ua kuli oso mai aka ia nga e alu kalai, nga maka whaamakamaka ai Marine. Ia, ua oe foi a le nga kalai ai lunga, aka makamaka ai Marine. Sa sili nga e alu e kuko laka nga pe sao makamaka ai Marine. Ioe. So ia ia. So ia ia. Lea o le a uma ona aveese ou mamalu, talu ai lou naunauta. O le a alu ese lava lou tamaliiaga faatusitala, talu ai lou ua sese le mea ua e agai ai. Agai oe i lau matafaioi pei ona masani ai. Fai a tatou ripoti, aumai i luga, tuu mai lea ia matou nei e, e le o matou ni tusitala, aumai ia matou e faaali ai o matou manatu. Commentator. Faaali ai o matou manatu. Faaali ai o matou lagona. Comment. Comment i ai. O oe o le tusitala. Na o le tusi o le tala. Matou, o le matou galuega lena. O le matou na matafaioi. Matou te atu e falo tala na. Ioe. Toso i uka, toso i tai, toso i luga, toso i lalo. Talofa e. Talofa e. Tuu ia. Tuu ia. O le a ua e tago lava oe ma toe faaleaga lou tamaliiaga faatusitala. Ua e nofo lava oe ma toe fai le mea e tauleagaina ai oe. E iloa po o le a le uiga na ala ai ona e tausoफua i luga a mea na e alu e sue le Google po o maka. Ia o se part na o sau suesuega faatusitala. Pau lava lau vaega faatusitala e te suesue, pe sao le mea lea. O matou, o matou nei mo mea o commentator. A, e alu atu uma mea tutupu, alu atu ma mea faatoa tutupu i le isi 10 tausaga o le lumanai, alu atu ma mea la, ma mea la e fai lagi ma Seoli. Ioe. Uia, ua e le, ua e le faaaloalogia le tulaga i le faamasinoga. Lea ua tau atu le mea e te alu e sue. Alu e sue pe faamaonia le conflict of interest. A talasa saaga, tulou, le tamaitai faamasino, agai i le complainant o le mataupu lea. Ia Lealailepule Rimoni. Ioe. A tatou talanoa i le amataga o nei mataupu ma e faapea mai, tatau lava ia Talasa na declare mai o ia e i ai lona sootaga i i, e tatau ia Talasa na ma ma ma. Ia lea ua te aua sui lau pese. Lea ua te aua e alu fua e sue pe ni loia sao ia mea. Ioe. Ou te le iloa la po o fea le Google lena na e oo i ai. Pe ia ua expire lau Google. Ia tulaga lena. Lea matou te saili atu, loia faauuina, faamatua o le Tulafono, loia i lalo o le Malo o Taupulega, loia o lo o i lalo o le faamalu a le tupu. Ioe. Na. Ia, le faafofoga a si o tatou atunuu. Tatou tapuaia taualumaga faaauau a le Faamasinoga i le aso a taeao. Ia, ma le tulaga o le a oo i ai. Tulaga o le a oo i ai taualumaga faaauau o le Faamasinoga i le aso a taeao. Ae i lou talitonuga, ua tatau ona molimau Lealailepule. Ua tatau ona aumai i luga. O le a le mea e ala ai ona tuu i tua? Ua mimigi. Ua mimigi ua ala ai ona tuu i tua. Aumai e faamuamua. Aumai e faamuamua. Ioe. Ia lea ua matua umi le va o le tagi a le Komesina, le tagi a le tamaitai o lo o nonofo ma le faipisinisi, aua o le tamaitai e leai sana pisinisi, a o le tamaloa e faipisinisi. A, o le Saina e faipisinisi. Tele ana aseta. Ma e le o se pisinisi na o le Saina na, o le pisinisi e aia uma ai isi faipisinisi Saina. A o ia o lo o fai ma sui i Samoa nei. E a la le mea ua ala ai ona va tele le mea lea? Ua leva ona tatau ona aumai i luga le isi molimau po o le isi tagata sakani. Sau i luga. Ioe, there is a case to answer. Tatou tulimatai. Taualumaga ia ua faagasolo. Ae o le tulaga lena i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai i lau tapuaiga Samoa, aemaise outou uma o lagolagoina le sailiga o le amiotonu. Aua ne i o tatou popole pe atuatuvale. Ioe. Aua ne i o tatou popole se mea e tasi. A lea ua fai atu. E le o se mea leaga le toe le faasolo. Se i maua foi ni tatou mea malie. Ioe. Se i maua mai foi ni nai mea fou i taualumaga. Ioe. Aua lea na maua mai se tatou mea fou muamua i molimau ia ua uma atu. Tatou fai tatala i i. Tatou o tatou fai tatala i ai. Ioe. Tatou vaai i molimau ua mimigi ma molimau ua velasia. Tatou tapuaia taualumaga, tatalo mo i latou ua aafia i lenei mataupu. Tatalo mo tatou kesi ma nai loia. E ou te le iloa tau igoa o loia ia mai fafo. Koe pau lava lana o le mea lea e oti ai kota. Ou te le iloa tau igoa o loia mai fafo. Ah, ia, ae soia ia. Ah, tatalo mo nai o tatou loia mai fafo, ia e toalua. Ia, o si teine loia ia Tania Toiloa, ia, o si tamaitai loia ia Miro Lui. Ia, tatalo foi mo le loia o lo o tauaveina le mataupu a le Itu o Leoleo. Tatalo mo le Faamasinoga o le Amiotonu i le tamaitai faamasino ia Talasa Atoa Saaga. Tatou tatalo ia maua lona finagalo ma ia faapupula ia le tulaga i le Faamasinoga o le Amiotonu. Tatou tatalo mo i latou uma o galulue i totonu o le potu faamasino i aso taitasi o lo o faagasolo ai. Ia e le gata o le tiute a nai malu o le Malo, a ese lava malu o le Malo ia QKI, ese leoleo ia faasolo atu e molimau. Ia aemaise le Ofisa o le Resitala, ia ma le mamalu o le Faamasinoga. Ioe, tatalo mo si o tatou atunuu atoa o tapuaia lenei faamoemoe, aua ne i o tatou faapea ua o tatou faiaina, leai. Ioe, aua ne i o tatou manatu ua o tatou faiaina. Tatou o loa i ai, tatou alu soli loa i ai i i. A o le tulaga lena. Faafetai i le tou mafuta mai i lenei afiafi. Ia, tatalo mo le tatou faiga palota, ia i ai le faiga palota fiafia ma saogalemu i totonu o si o tatou atunuu. Tatou feiloai foi taeao pe a aulia i nisi o tatou ripoti mai Samoa nei. Ia, aua ne i galo, faafetai i le tatou kamupani o le Moatoga, ia ae afio ane le taulaga, afe le Moatoga e vaavaai, le iloa pe faatupuina lou teau ua faatupu manatu ia te oe i lou alu e te matamata ia tatou oloa o lo o faalauiloa, ia pei o seki nofoa ma tulaga i meafale, ia afe le Moatoga, afe le Moatoga e tilotilo i ai ma, ia, ae o le tulaga lena. Tatou tilotilo ma o tatou tulimatai taualumaga o le Faamasinoga. Faafetai i si o tatou atunuu e mafuta mai. Faafetai i tatou sponsors, le Moatoga, ia, o le Maaola Pizzeria i le motu tele i Salafai, le susuga ia Iopu, ma le tatou Precise Samoa, ia le susuga foi ia Mase Josh Mase. Ia, mo lenei taimi, ia, faasoifua ia, manuia lava le afiafi.